नमस्सर्वेभ्यः। अद्य तिङन्तप्रक्रियायां 37 पाठः। जून् मासस्य 21 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। विलम्बार्थं क्षमां याचे। I'm sorry I was a bit late today and my throat is not very good today, so please excuse me. So we will go through the recap of what we have been studying in the Tinganta Prakriya. Ayam kramaha अस्मिन् क्रमे मूलधातुः धातोः विषये दृष्टवन्तः। इत्संज्ञाविधायकानि सूत्राणि, इत्संज्ञकवर्णानां लोपः, ततः प्राकृतिकानि कार्याणि। सामान्यतः प्राकृतिककार्याणि भवन्ति धात्वादेः षकारस्य सकारः, नकारस्य नत्वम्, इदितो धातोः नुमागमः, उपधायाञ्च इत्यनेन रेफोपधस्य धातोः पूर्वं वर्तमानस्य इकः दीर्घः इत्येतानि सामान्यानि प्राकृतिककार्याणि। तत्र विशिष्य केभ्यश्चित् धातुभ्यः सनादिषु कश्चन प्रत्ययः विधीयते। गुप्तिस्किद्भ्यः सन, मान् बधदान् शान्भ्यो दीर्घश्च अभ्यासस्य, गुपुधूपविच्छिपणिपनिभ्य आयः ऋतेरीयङ् इत्यादिभिः सूत्रैः सनादिषु केचन प्रत्ययाः विधीयन्ते। सनादिषु कृतेषु पुनः सनाद्यन्ता धातवः इत्यनेन धातुसंज्ञा भवति। धातुसंज्ञायां सत्यां लकारस्य विधानं भविष्यति। लकारस्य विधानेपि सामान्यतः दशलकाराणां विधायकानि सूत्राणि, तेषाम् अर्थश्च ज्ञातः। लुङ् लङ् लृङ् एतेषु त्रिषु लकारेषु हलन्तस्य धातोः अडागमः, क्षम्यतां, हलादेः धातोः अडागमः, अजादेश्च आडागमः। लुङ् लङ् लृङ्ष्वडुदात्तः आडजादीनाम् इति सूत्रद्वयेन आटि कृते आटश्च इति वृद्धिः। ततः लकारस्य स्थाने तिप्तझि सिप्तस्थम् इब्बस्मस्ताताञ्झ था साथान्ध्वम् इड्वहि महिङ् इति सूत्रेण तिङ् प्रत्ययः विधीयते। प्रत्ययस्य परस्मैपरात्मनेपदविभागः, प्रथम मध्यम उत्तमपुरुषविभागः, एकदवि बहुवचनविभागः इति सर्वमपि दृष्टम्। ततः कर्तरि सार्वधातुके इत्यधिकारे गणनिमित्तकाः विकरणप्रत्ययाः विधीयन्ते सार्वधातुकलकारेषु। कर्तरि शप् इति सामान्यः विकरणः, दिवादिभ्यश्यन् तुदादिभ्यश्शः इति दिवादिगणस्य तुदादिगणस्य च विशिष्टौ विकरणौ दृष्टौ। विकरणे कृते विकरणनिमित्तम् अङ्गकार्यं, विकरणं निमित्तीकृत्य किं कार्यं भवति तत्र सामान्यकार्याणि दृष्टानि। भ्वादिगणे सामान्यकार्यं भवति गुणः, सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति इगन्तस्य अङ्गस्य, पुगन्तलघूपधस्य च इत्यनेन लघूपधस्य अङ्गस्य गुणः भ्वादिगणे सामान्यं कार्यम्। दिवादिगणे गुणनिषेधः, सार्वधातुकमपित् इति ङिद्वद्भावेन ङिति च इति गुणनिषेधः। गुणे निषिद्धे ऋतैर्धातोः इति ऋकारान्तस्य धातोः इत्वम्, ओतश्यनि इति ओदन्तस्य धातोः लोपः, अनिदितां हल उपधायाः किङिति इति अनिदितः धातोः न लोपः इत्येतानि सामान्यकार्याणि। तुदादिगणेऽपि ङिद्वद्भावः गुणनिषेधः। गुणे निषिद्धे अचिष्णुधातुभ्रुवां योर्यङ् वङौ इत्यनेन
इयङ् अथवा उवङ् आदेशः रिङ् शयग्लिङ्क्षु इत्यनेन ऋकारान्तानां रिङ् आदेशः ततः इयङ् ऋतैर्धातोः इति सामान्यानि कार्याणि अनिदितां हलोपधायाः किङ् इति नलोपः भवति किन्तु शेतृम्पादीनां नुम् वाच्यः इत्यनेन पुनर्नुमागमोऽपि भवति चुरादिगणे सर्वेभ्यः धातुभ्यः णिच् विधीयते ततः शप् निचि परे सामान्यं कार्यं वृद्धिः अचोयिणिति इत्यनेन वृद्धिः ततः निजन्तस्य अङ्गस्य शपि परे सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यनेन गुणः अयादेशः चोरी अ चोरे अचोरय निचि कृते सर्वाणि अङ्गानि इकारान्तानि तेषां गुणे अय इति श्रूयते. So this is what is the common karya for the four ganas that we have studied. मध्ये विकरण विशेषः अपि दृष्टः. So in both, in the vikarana and the anga karya, we have the samanya and the vishesha. So the samanya vikaranas shap, shyan, sha and shap. Kintu kvachit visheshah bhavati tadapi drishtam. So vikarana निमित्तानि सामान्यानि अङ्गकार्याणि दृष्टानि अधुना तत्तद्गणीयाः विशेषधातवः. Actually, the essence of Tinganta Prakriya lies here. The target for each of us, I mean, when we are going to Tinganta Prakriya, is not to remember the whole Prakriya. I mean, you don't, for if you are given a form like say Pibati, what do you have to remember there? It is not, okay, the dhatu is fine, you have the pa, pane, you remember the dhatu. But the ideal thing is you need not arrive stepwise. In the initial stage, that is what we do. But as you gain more and more familiarity with the Tinganta Prakriya, if you see Pibati, the only thing that you should remember is Paghradhma. That is what is specific and special to that dhatu. Everything else should come naturally. I mean, whether that is the shap or you're doing something else, the karyas, the pratyaya nirmana, the vikarana, everything is a common karya which should come instinctively. You know Bhadigana, so immediately you know there is shap, you know what is the pratyaya. Because it's an adanta anga, you know what is a pratyaya. That's over. So what is specific to that dhatu? So that is what you should always remember. That is the first thing that should strike you if you see a Tinganta form. So if you reach that stage, then you are very good at Tinganta Prakriya because the rest will all come by itself. So if you keep practicing, that is how it will be. What is specific or special to that dhatu is what matters because everything else falls into a general pattern. Okay. So what is special in each gana? So Bhadigane kimasti धातोः विशिष्य कश्चित् आदेशः विधीयते अथवा लोपः अथवा आगमः एतानि त्रीणि कार्याणि दृश्यन्ते पादिगणे पाघ्राधमास्थां नादान् दृश्यर्ति सदशदां विभजिघ्र धमतिष्ठमनयच्छ पश्यर्च धौषीयसीदाः इति सूत्रेण एकादश धातूनाम् आदेशाः. So it is just a direct adesha when followed by shit. शपि परे एव एतानि कार्याणि भवन्ति. सो पा पिबति, घ्रा जिघ्रति, धमा धमति इत्यादि. So that is one direct adesha. ततः इषु गमि यमां छः. इषु गमि यम इति त्रयाणां धातूनां शितिपरे छकारः अन्तादेशः विधीयते. तत्र गम यम इति धातुद्वयं भादिगणस्य इषु धातुस्तु तुदादिगणस्य धातुः.
गम अ इति स्थिते अलोन्त्यस्य इत्यनेन अन्त्यस्य छकारादेशः गच्छ अ, छकारे परे छे च इत्यनेन तुक् आगमः ग त छ, तस्य स्तोश्चुनाश्चुः इत्यनेन श्चुत्वे गच्छ गच्छति गच्छतः गच्छन्ति अगच्छत् गच्छेत् गच्छतु चतुर्ष्वपि सार्वधातुकलकारेषु एतदेव कार्यम् ष्ठिवु क्लमु चमां शिति अनेन सूत्रेण शितिपरे एतेषां धातूनां दीर्घः विधीयते ष्ठिवु चमु इति धातुद्वयं भादिगणस्य क्लमु धातुः तु दिवादिगणस्य ष्ठिव अ तत्र इकारस्य दीर्घे ष्ठीव एवं चम चम धातोः आङि चम इति वक्तव्यम् इति वार्तिकेन आङ्पूर्वकस्यैव दीर्घः आचामति इति केवलस्य धातोस्तु चमति इत्येव रूपम् क्रमः परस्मैपदेषु दीर्घः शिति परस्मैपदपरे शिति क्रमधातोः दीर्घः विधीयते क्रम अ क्राम क्रामति इति रूपम् ऊदुपधायाः गोहः गुः धातोः उपधायाः ऊत् आदेशः विधीयते so गुः गुणं बाधित्वा actually there should have been guna because this is a लघुपध पुगन्त लघुपधस्य च इत्यनेन गुणे प्राप्ते अनेन सूत्रेण ऊत् आदेशः गूहति गूहतः गूहन्ति इति रूपाणि दंशसञ्जस्वञ्जां शपि शपि परे एतेषां धातूनां नकारस्य लोपः विधीयते अतः दनुष अ दश दशति सजते स्वजते इति रूपाणि रञ्जेश्च रञ्ज धातोरपि उपधायाः नकारस्य लोपः विधीयते शपि अतः रञ्ज अ इति स्थिते रज अ रजति रजते इति रूपम् एतद्वयं लोपविधायकं सूत्रम् उपरि आदेशाः अत्र आगमः रधिजभो रचि इत्यनेन जभधातोः नुम् आगमः विधीयते अजादौ प्रत्यये जभ अ जन भ अ नकारस्य नष्टापदान्तस्य झलि इत्यनेन अनुस्वारे अनुस्वारस्य इ परसवर्णः इति परसवर्णे जम्भ जम्भते जम्भेते जम्भन्ते इति रूपाणि कृपोरोलः गुणे कृते once you do the guna कृप अ इत्यस्ति तत्र पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन गुणे उरण् रपरः इति रपरत्वे कर्प अ इति स्थिते कृपधातोः रेपस्य स्थाने लकारादेशः विधीयते अतः कर्प अ इत्यत्र कल्प अ कल्पते कल्पेते कल्पन्ते इत्यादीनि रूपाणि So as you can see, everything in this series is specific to a particular dhatu, right? So there he mentions specific dhatus and gives a karya. So you have to remember it dhatu wise. There is no other way to remember it. So remember these sutras. If you look at the dhatu, you should remember, okay, which is the sutra specific for that dhatu. That's all. So bhadiganasya ete vishishtaha dhatavah. दिवादिगणे शमामष्टानां दीर्घः श्यनि इति सूत्रेण शमादिभ्यः अष्टभ्यः धातुभ्यः शमादीनाम् अष्टानां धातूनां so there are 8 धातुस् starting from शम एतेषां सर्वेषां दीर्घः विधीयते श्यनि परे so sham ya becomes shamya शाम्यति भ्राम्यति क्लाम्यति इत्यादि रूपाणि भवन्ति हलि च रेफवान्तस्य धातोः उपधायाः दीर्घः भवति हलिपरे
So this is a general sutra. I mean, it is not specific to Divadigana or to Shyan. So it's a general sutra. If it is a dhatu ending in Vakara or Repha, the Upadha gets elongated when followed by Hal. Halipare Upadhayaha Dirghaha. Div ya becomes Divya. Jir ya. वस्तुतः जृ धातुः जृ धातोः ऋत इद्धातोः इत्यनेन इत्वम् उरण्रपरः इति रपरत्वम् अतः जिर् य अत्र उपधा दीर्घे जीर्य दीव्यति जीर्यति रूपम् ष्ठिवु क्लमुचमां शिति so the same sutra तत्र पुनः ष्ठिवु धातुः ष्ठिवु धातु is there in both ganas भादौ दिवादौ उभयत्र पाठः क्लमु धातुस्तु दिवादावेव उभयोः शितिपरे दीर्घः ष्ठीव्यति क्लाम्यति ततः ग्रहिज्या वयिव्यधि वष्टि विचति वृश्चति पृच्छति भृज्यतीनां ङिति च because of the gidvadbhava. Please remember whenever we use this sarvadhatukam apitah shitah सार्वधातुकस्य यत्र ङिद्वद्भावः विधीयते तत्र कार्यत्रयं स्मर्तव्यम्. Always remember of three things whenever we think of this ङिद्वद्भाव. One is गुणनिषेध ङिति च इति गुणनिषेधः. द्वितीयम् अनिदितां हल उपधायाः किङिति इत्यनेन नलोपः. तृतीयं सम्प्रसारणम्. So it is always important to know the dhatus which come under the list of samprasarani dhatus. So there are two sutras, Vachisvapyajadinam kiti and grahijya. So this is one sutra you should always remember. So if the dhatu belongs to this list, then there will be samprasarana. Atra vyadhi iti dhatuhu divadiganasya asti atah ङिति च ङिद्वद्भावे श्यनि परे व्यध इत्यस्य संप्रसारणम्. संप्रसारणं नाम किम्? What is संप्रसारण? So ig yanah संप्रसारणम्. So it's the reverse of yanadesha. Yanadesha is iko yanachi. Ikah sthane yan. Ik I U R L being replaced by y v r l is yan. So samprasarana is the reverse. Yan replaced by ik. Y v r l. The consonants are replaced by I U R L. The vowels. So this is samprasarana. So whenever we have samprasarana, व्यध इत्यस्ति तत्र यकारस्य संप्रसारणम् इकारः वि अध य संप्रसारणे कृते सर्वत्र संप्रसारणाच्च इत्यनेन पूर्वरूपं भवति. As soon as you have a samprasarana, the samprasarana letter and the ach which follows undergo purvarupa to retain the samprasarana. अतः विद्य इति भवति विद्यति इति रूपम्. संप्रसारणाच्च इत्यनेन पूर्वरूपं भवति. So next two more sutras specific in the Divadigana. Mider gunah. Mid dhatoh shyani pare gunah. As we know, this is a special sutra because it is shyan. Shyan always leads to guna nishedha by ङिति च. Guna nishedham वारयितुं पुनः विशेष विधानं मिदधातोः शनिपरे अपि गुणः भवति. मेद्यति मेद्यतः मेद्यन्ति इत्यादीनि रूपाणि. ज्ञा जनोः जा. ज्ञाधातोः जनधातोश्च जा इति आदेशः भवति. So this is ज्ञा dhatu is in the kriyadigana. So jan is in the divadigana. Jan dhatoh shanipare ja iti adeshe ja ya jayate jayete jayante ityadini rupani. So these are the specific karyas for the divadigana. Right? Shamam ashtanam dirghashyani
हलि च ष्ठिवुक्लमुचमांशिति ग्रहिज्या इति सम्प्रसारणं मिदेर्गुणः ज्ञाजनोर्जा तुदादिगणे so you have the same paghradhma ityatra shad sad iti dhatu dvayam shadl shatane shadl visharanagatyavasadeneshu iti dhatu dvayam tudadigane api asti so those two dhatus are present both in the bhadigana and in the tudadigana tayoho dhatvoho adeshah sad dhatoho सीदादेशः शद धातोः शीयादेशः अत्रापि भवति इषुगमि अमां छः इषु धातुः तौदादिकः तत्र छकारादेशे तुगागमे इच्छति इच्छतः इच्छन्ति शे मुचादीनां सो मुचादयः केचन धातवः तेषां शप्रत्यये परे नुमागमः विधीयते मुच् अ नुमिकृते मुनुच् अ अनुस्वारे परसवर्णे मुञ्चति लुम्पति इत्यादीनि रूपाणि सिद्ध्यन्ति ग्रहिज्या इत्यनेन सम्प्रसारणं चत्वारः धातवः तुदादिगणस्य सन्ति अत्र विचति वृश्चति पृच्छति भृज्यति व्यच व्रश्च प्रच्छ भ्रस्ज इति धातवः व्यच धातोः यकारस्य सम्प्रसारणे विच विचति व्रश्च धातोः रेफस्य सम्प्रसारणे ऋकारः वृश्चति प्रच्छ तत्रापि रेफस्य सम्प्रसारणे ऋकारः पृच्छति भ्रस्ज रेफस्य सम्प्रसारणं भृस्ज सकारस्य श्चुत्वं ततः जष्ट्वं भृज्यति इति रूपम् so the only sutra which is specific to tudadigana is the she muchadinam muchadayah sarvepi dhatavah tudadiganasya the others are just a repeat churadigane mitam hrasvah iti sutram asti kechana mitah dhatavah tesham hrasvah vidhiyate so they get a hrasva when followed by the nich so you have chayi इति स्थिते अत्र चयि इति भवति अयं धातुः निचि परे एव ह्रस्वः विधीयते चायि इति धातुः तत्र ह्रस्वे कृते चयि चयि अ चये अ चययति इति रूपम् उपधायाश्च इति सूत्रम् so it is a continuation of the ऋत इद्धatoः ऋत धातोः gives ऋकारान्तस्य धातोः इत्वम् उपधायाश्च यदि उपधायां ऋकारः अस्ति तस्यापि इकारः विधीयते अतः कृत् इ इत्वे उरण्रपरः इति रपरत्वे किर्त् इ इदानीम् उपधायाञ्च इति सूत्रेण पुनः दीर्घः कीर्ति इति धातुः there are two sutras upadhayascha gives itva for rikara in the upadha upadhayam cha ityanena tu upadhayam yatra rephah asti tasmat purvasya ikah dirghah vidhiyate ubhayam अत्र कृत धातोः भवति कृत इ किर्त इ कीर्ति इति धातुः कीर्तयति कीर्तयतः कीर्तयन्ति इति रूपाणि okay so this table is what you should remember always because that is what we usually don't remember because it's only very specific to a dhatu the rest of the karyas keep repeating these are specific and applicable to only that particular dhatu. So kriporolah also applies in the Churadigana because kripadhatu is present in both. So tatrapi rephasya latve kalpayate ityadini rupani. So now once you have the vikarana eteshu chaturshu ganeshu vadi divadi tudadi churadishu vikarane yojite
once you add the vikarana shap or shyan or sh and you do the karyas whatever specific to the vikarana, you end up with an anga which is adanta. Hrasva akarantam angam. ह्रस्वाकारान्तस्य अंगस्य प्रत्ययाः के भवन्ति. So the pratyayas are common to all the ganas. सर्वेषु एतेषु चतुर्षु गणेषु एते एव प्रत्ययाः. कथं प्रत्ययाः? So as we know, all lakaras start with the same pratyayas. Tiptasjhi sipthastham ibvasmas tatam cha tha satham dhvam idvahi mahing. सर्वेषु लकारेषु सर्वेभ्यः धातुभ्यः एते एव प्रत्ययाः. तर्हि रूपभेदः कथं भवति? तत्तद् लकारस्य विशिष्टं सूत्रमस्ति. So in the लट्लकारे किं भवति? तिप्, तिपि, सिपि, मिपि त्रिषु अपि पकारः इति. Okay. So हलन्त्यम् इत्यनेन पकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः ति सि मि इति प्रत्ययः. Remember this is a very important point, that tip, sip, mip form one group, especially when we go to the next ganas, anadanta ganas. It is very crucial to remember that tip, sip, mip are pith and the rest are all apith. So tip, sip, mip ityete pith sarvadhatuka pratyayah, अन्ये अपित् सार्वधातुकाः. सार्वधातुकम् अपित् इत्यनेन निद्वद्भावः अन्यत्र सर्वत्र भवति. All pratyayas of atmanepada are apit. In parasmaipada, other than tip, sip, mip, everything is apit. Okay. So as we go on, we see that everywhere the karya is one for tip, sip, mip. It is different for the rest of the pratyayas, purely because of this pakara, a very important anubandha in the tinganta prakriya. Okay. अतः तिप् सिप् मिप् इत्यत्र पकारस्य इत्संज्ञा लोपः. तस् थस् वस् मस् सर्वत्र सकारः अन्ते श्रूयते. तस्य ससजुषोरुः इत्यनेन रुत्वं खरवसानयोर्विसर्जनीयः इति विसर्गे तः. झि इत्यस्य विशिष्य झोन्तः प्रत्ययावयवस्य झकारस्य अन्तादेशः. अतः अन्ति. ति तः अन्ति. Si, thah, th, mi, vah, mah. Okay. So these are the parasmaipada pratyayas for latlakara for an adanta anga. Adantat angat latlakarasya parasmaipada pratyayah ete. Atmanepade sarvatra tita atmanepadanam tere iti sutrena tit lakarah latlakarah आत्मनेपद प्रत्ययानां टेः टी नाम किं? What is टी? अचोन्त्यादि टी. So the last ach, right? अंतिमः यः अच् वर्णः तस्माद् आरभ्य सर्वमपि टी संज्ञकम्. So the last vowel and everything that follows is called टी. तस्य टी संज्ञकस्य एत्वं विधीयते अनेन सूत्रेण. So everywhere you have etva for the टी. So ta becomes te, atam becomes ate, anta becomes ante. Sarvatra bhavati thasah se. In case of thas, instead of the T getting A, the whole pratyaya is replaced by se. So tita atmanepadanam tere thasase. Atam atham iti dvayoho pratyayoho, there is an akara. Right? So as I said, all pratyayas in atmanepada are apit. Sarvadhatukam apit iti ngidvad bhavah. Ngidvad bhave ato ngitah iti sutramasti. Ngitah आकारस्य इय आदेशः भवति. Adantarangat parasya. If the anga is adanta, the akara of a ngit pratyaya is replaced by iy. Iy tam, iy tham. Ubhayatra lopo vyorvali ityanena yakarasya lope
इताम इथाम, ततः एत्वे इथे, ते इते अन्ते, झोन्तः एत्वं, से इथे द्वे, ए वहे महे इति प्रत्ययाः. So the common karya is Chitatmanepadanam tere and thasase. In addition, we have atongitaha. So latlakarasya atmanepada pratyayaha. Te ite ante, se ithe dhve, e vahe mahe. Hello, can you hear me now? Hello, can you hear me now? Okay, I lost my internet connection was lost for a while. Okay, langlakarasya pratyayaha. So langlakare parasmaipade sutratrayam smartavyam. Three sutras to be remembered. Tas thas thamipam tam tam tamaha. Tas thas tha mipam tam tam ta amaha. So four direct adeshas for the four pratyayas. Tas thas thamipam tam tam tamaha. Nityam ngitaha इत्यनेन was masoho sakarasya lopaha. Okay. So it becomes va ma. Itascha ityanena tip sipoho ikarasya lopaha. So it becomes t and s. Anti ityatra jhi ityasya jhontah iti antadeshah. Tatah itascha ityanena ikara lopaha. Ant iti sthite संयोगान्तस्य लोपः इत्यनेन तकारस्य लोपे अन्. Right? So the special sutras are only three. Tasthasthamipam tam tam tamaha, nityam ngitaha, itascha. Pratyayastu t, tam, an, s, tam, ta, va, ma. Iti adantadangat langlakarasya parasmaipada pratyayaha. Atmanepade. So there is nothing in Atmanepada. The only sutra we apply is Atongitaha. Atam, Atham ityanayoho. Ij adeshaha lopovyorvali ityanena yakarasya lopaha. Ta, itam, anta. Thaha. Thas ityatra sakarasya rutva visargau. Thaha, itham, dhvam. I, vahi, mahi. So the Atmanepada for Langlakara is the simplest. Right? So there is no special thing other than Atongitaha. Ta itam anta, thah itam dhvam, I vahi mahi. Lotlakare, Parasmaipade, Adau Latlakarasya Pratyayaha Sadhaniyaha. So the first step is to get to the pratyayas of the Latlakara. Ti, tah, tas, anti, si, tas, ta, mi, vas, mas. So tataha, e ruhu.
इकारस्य यत्र यत्र इकारः श्रूयते तत्र उकारः. So ti becomes tu. Anti becomes antu. Okay, so those two. Eruhu. लोटो लङ्वत् इति सूत्रमस्ति. लोट् लकारस्य लङ् लकारवत् कार्याणि भवन्ति. So it behaves like लङ् लकार. So you have tas thas th mipam tam tam tamah इति. So tas thas th इति त्रयाणां tam tam त इति आदेशः. नित्यं ङितः इत्यनेन वस्मसोः सकारस्य लोपः. Okay, so lang lakara, as I said, has three karyas. Tapsthamipam tam tam tamaha. Nityam ngitaha. Instead of itascha, we have eruhu. Ikarasya lopam badhitva. Ikarasya ukaradeshaha vidhiyate. So you have tu, tam, antu. Antadeshe krite utvam. Tam, ta. मिप् मिपः स्थाने तस्थस्थमिपां तान्तन्तामः इत्यनेन अमादेशे प्राप्ते मेर् निहि इति विशेषः आदेशः. So the special adesha for lot lakara is ni in place of mi. Mi इत्यस्य स्थाने नि इति आदेशः. वस्मसोः नित्यं ङितः इति सलोपः. कृते आट् उत्तमस्य पिच्च. लोट् लकारे उत्तमपुरुषस्य आडागमः क्रियते. अतः आनि आव आम. सो मेर्निः आट् नित्यं ङितः आट् अत्रापि नित्यं ङितः आट्. सो तु ताम् अन्तु. सि इत्यस्य विशेषः सेर्ह्यपिच्च सेर् हिः. सो सि इत्यस्य स्थाने हि इत्यादेशः सर्वत्र भवति सर्वेषु गणेषु. अतो हेः अदन्तादङ्गात् परस्य हेः लुक् भवति. So this he is deleted if the anga is adanta. So you have patha, patha, he becomes just patha, likha, piba. Sarvatra pratyaya bhagah na shruyate. Okay. So tu tam antu lopaha tam ta ani ava ama iti pratyayah. तुह्योस्तातङ् आशिष्यन्यतरस्याम्. आशिषि यदा लोट् लकारः विधीयते तदा तुह्योः तु हि इत्येतयोः तातङ् तातङ् इति आदेशः विकल्पेन विधीयते. So you'll have two forms, tu tat, pathatu pathatat. But the form pathatat can be used only in case of ashihi. विद्यादिषु अर्थेषु पठतात् इति रूपं न भवति. आशीरर्थे एव तातङ्गः रूपं भवति. सो तु तात् ताम् अन्तु तात् तं त आनि आव आम इति लोट्लकारे परस्मैपदप्रत्ययाः. आत्मनेपदे. So here again we come to the pratyayas of latlakara. Te ite ante से इथे द्वे ए वहे महे इति पूर्वं साधनीयम्. Okay, so first arrive at the pratyayas of lat lakara atmanepada. ततः आम एतः एकारस्य स्थाने आम आदेशः. So te becomes tam, ite becomes itam, ante becomes antam, ithe becomes itham. So, samabhyam vamau. If the ekara is preceded by sa or va, you get the adesha va and am. Sakarottarasya ekarasya va iti adeshah. So, se becomes sva. Vakarottarasya ekarasya am iti adeshah. So, dve becomes dhvam. Tam itam antam sva itham dhvam. उत्तम पुरुषे एत ऐ एकारस्य स्थाने ऐकारादेशः आडुत्तमस्य पिच्च. So we add आट् आटश्च इति वृद्धिः. So ए becomes ऐ आ ऐ वृद्धौ पुनः ऐ. वहे वहै आवहै महे महै आमहै. So ताम इताम अंताम स्व
itham, dhvam, ai, avahai, amahai. So the specific sutras for lot lakara are ametah, savabhyam vamau, eta ai. Aduttamasya picha applies both in Parasmaipada and Atmanepada. So those are the pratyayas for lot lakara. Vidhiling lakare. Vidhiling lakare pratyaya bhagaha. The part of in Parasmaipada, the pratyaya part is the same as that of lang lakara. Right? So you have tasthasthamipam tam tam tamaha, nityam ngitaha, itascha. Okay. Etattu sarvatra bhavati. So the pratyaya part, whatever you are changing, is the same. Kim bhavati vidhiling lakare vishishya sarvesham pratyyanam yasut parasmaipadeshu udatto ngiccha ityanena yas agamah bhavati. So yas ti sut tithoho ityanena takara thakarayoho yatra yatra takaraha thakaro va asti tatra sut agamah. So you have yas s ti. लिंगसलोपो अनन्त्यस्य इति सूत्रेण सर्वत्र सार्वधातुकलिङ्गः विधिलिङ् लकारे अनन्त्यस्य सकारस्य लोपः. So sakara is deleted. So you have ya ti. Both sakaras are deleted. Ato yeyah adantadangat parasya ya ityasya ij ityadeshah. So you have ij ti. सर्वेषु प्रत्ययेषु या सुडागमः यदि संभवः अस्ति सुडागमः सलोपः इयादेशः. So these are common to all pratyayas. So that is why we are starting with iy, iy ti, iy tas, iy jhi. Tatah yadi pratyayah, if the pratyaya part is valadi, lopo vyorvali ityanena yakarasya lopah. So iy t becomes it. It, itam, iyuhu. Atra lopah nasti. Ihi, itam, ita, iyam, iva, ima. Okay. So that is the common thing for the pratyayas. Only for jhi, jher, jus. Right? So jhontaha should have been applied. Kintu lingaha, linglakarasya jhehe, jus iti adeshah. Jusi jakarasya itsamya lopaha. So iy, us, iyur, iyuhu. It, itam, iyuhu. Ihi, itam, ita. इयम इव इम. अतः विधिलिङ् लकारे सामान्य कार्यं यासुट् परस्मैपदेषु उदात्तो ङिच्च सुट् तिथोः अतो येयः लिङ्गस्सलोपो अनन्त्यस्य अतो येयः. So for the pratyaya part, the only special thing is jher jus. Okay. There's a question here. Is the Lingasalopa Sutra used once for both or is it used twice? Normally we use it twice. So, yadi sakara dvayam asti. Yas, s, t. Ekavaram ekasya sakarasya Lingasalopo anantyasya ityanena ekasya sakarasya lopah. Dvitiyavaram dvitiyasya sakarasya. Usually one sutra at one time can perform only one karya. Right? So you cannot remove both sakaras simultaneously. You apply it twice and remove both the sakaras. So it, itam, iyuhu, ihi, itam, ita, iyam, iva, ima. So that is for the parasmaipada of vidhiling. Atmanepade tu siyut agamaha. Lingas siyutu ityanena siyut agamaha. लिङ्गस्सलोपो अनन्त्यस्य इत्यनेन सीयुटः सकारस्य लोपः. So sut tithoho tasyapi sakarasya lopah. So that is common. Instead of yasut, atmanepade siyut bhavati. Sarvatra iy iti shishyate. There we have iy, atra tu iy iti bhavati. So iy ta.
लोपो व्योर्वलि इति सर्वत्र यत्र यत्र वलादिः प्रत्ययः तत्र यकारस्य लोपः ईत ईयाताम् ईरन् झेर्जुस् झस्यरन् so specific sutras for ling lakara ling lakare झि इत्यस्य जुस् आदेशः झ इत्यस्य रन् आदेशः अतः ईय रन् लोपो व्योर्वलि ईरन् ईत ईयाताम् ईरन् ईथाः ईयाथाम् ईध्वम् ईय ईवहि ईमहि इटो अत् itah sthane at. So there are two karyas for the pratyaya part, jhasyaran and ito at. For the rest of the pratyayas, there is nothing other than adding siyut. Okay. So sarvatra siyud agamaha eva visheshaha anyat kimapi nasti. Ita iyatam iran, ithaha iyatham idhvam, iya ivahi imahi. अतः विधिलिंग लकारस्य प्रत्ययेष्वपि क्लेशः नास्ति. There is nothing difficult about the pratyayas of vidhiling lakara. Only when we do the first time, it sounds very long. Especially, I mean, if you start from yasut for every pratyaya, if you get down to the level of iya for each pratyaya, then it is the same as lang lakara, almost the same, except these three sutras: jher jus, jhasyaran, and ito at. एवं प्रत्ययाः सिद्धाः. We have the pratyayas for the four lakaras. Pratyaya nimittam anga karyam. We have the anga ready separately. We have the pratyayas ready separately. How do we join them? So in joining them, we have two kinds of karyas. Ekam tu anga karyam, aparantu sandhi karyam. So anga karyam ekameva. There is only one anga karya for this. Ato dirgho yani. यन्यादौ प्रत्यये परे अदन्तस्य अङ्गस्य दीर्घः. Right? अङ्गस्य इति विधीयते. अतः पठामि पठावः पठामः वन्दावहे वन्दामहे पठाव पठाम वन्दावहि वन्दामहि एवं अवन्दावहि अवन्दामहि लङ्लकारस्य अपठाव अपठाम इति. So ato dirgho yani yayadau sarvadhatuke adantasyangasya dirghaha. So that is the only anga karya which happens for an adanta anga with these pratyayas. The rest of the karyas are just sandhi karyas, joining letters. Okay, it need not be pratyaya or prakriti. Sarvatra varnam ashritya sandhi karyam pravartate. So sandhi karye amipurvaha iti purvarupam. So when followed by there is purvarupa. Apatha apatham. Anaya anayam. Amipurvaha ityanena purvarupam. Ai ityatra vruddhirechi iti vruddhihi. So you have vruddhi. Patha ai. Vanda ai vandai. Labha ai labhai. Ityadi. Ato gune. Apadantadakarat gune parataha. When followed by hrasva akara or ekara, there is pararupa. So patha anti pathanti, vanda ante vandante, vanda vande. So atogune overrules vruddhi and also savarna dirgha. ततः अकस्सवर्णे दीर्घः. यत्र दीर्घः आकारः अस्ति तत्र अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घः. पठ आनि पठानि पठाव पठाम वन्दावहै वन्दामहै. यत्र यत्र इकारः ईकारो वा अस्ति तत्र आद्गुणः इत्यनेन गुणः. वन्द इते वन्देते वन्देथे वन्देतां वन्देथाम्. पठेत पठेताम पठेयुः वन्देत वन्देयातां वन्देरन्. So gunaha. So you have guna, savarna dirgha, pararupa, purvarupa and vruddhi. Iti pancha sandhi karyani. Ato dirgho yani iti dirghaha. So for all ganas, this part is the same. So angam adantam asti pratyayastu samanaha.
So tesham yojanamapi samanam. The last part is the tripadi karya. So yani karyani tripadau kriyante. Some of these we have already seen earlier. I mean, we have already applied it in either pratyaya nirmana or the other cases. So just summing them up so that we make sure to remember that these belong to the tripadi. Tripadyam asti chet पूर्वत्रा सिद्धम इति असिद्धत्वं सर्वत्र स्मर्तव्यम्. संयोगान्तस्य लोपः. संयोगान्तं यत् पदं तदन्तस्य लोपः स्यात्. सो अन्त इति स्थिते अन् इति भवति. ससजुषोरुः खर्वसानयोर्विसर्जनीयः. पदान्ते सकारस्य रुत्वं रोः विसर्गः. आदेशप्रत्यययोः अनेन सूत्रेण षत्वं विधीयते. So far we have not seen shatva because the pratyayas don't have sakara. So pratyaye yadi sakarah asti tarhi tatra shatvam bhavitum arhati. We have not seen it so far. Rashabhyam nonas samana pade. Yadi dhato repha shakaro va asti tarhi nakarasya natvam bhavati. Tirna pushnati ityadishu. At kup vangnum vyavayepi. So natva happens even when the nimitta repha shakarau tatha nakaraha etayor madhye at ku pu ang num. At kavarga pavarga ete varnaha anuswaraha अथवा आंग उपसर्गः एते सन्ति चेदपि नकारस्य नत्वं भवति. So these two are the normal sutras for natva and this for shatva. So we apply this if it applies. Say for example, you have the push dhatu, lot lakara. You have ani, pushyani. So tatra shakara satvat nakarasya natvam bhavati. Pushyani iti natvam. So this is what we have done so far. Any questions?